Emañ ar vugale o c'hoari disoursi er porzh. An dud deuet int a vez nec'hetoc'h er mare-mañ. Un diank a arc'hant a zo evit skol Diwan Landerne. Abalamour d'ar C'hovid 19 n'eo ket bet posupl derc'hel ar foar bio a zigase 20 000 euro bep bloaz. Dre m'eo bet nullet ar foar er mare diwezhañ, ne vo ket tu kontañ war an arc'hant-se. Memes tra, an arc'hant-se a laka ac'hanomp da impliout gant an AEP, a zo kevredigezh ar skol, da implijout pemp den bennak er skol, tud a ne vo ket oc'h ober war-dro ar c'helenn. Tud a vo er c'hantin, o netaat ar skol, oc'h ober war-dro an diwallerezh hag all. Evit en ober vo ret digeriñ ar yalc'had arboellet gant kevredigezh ar gerent. Padal zo bet frejoù ouzhpenn dija evit addigeriñ ar skol. Maskloù evit an implijidi, ar produioù a-enep d'ar virus gant normoù ispisial-tre, tout ar pezh 'm eus bet me evit skeudennaouiñ ar porzh-skol hag evit diskouez d'ar vugale dre belec'h mont, dre belec'h mont kuit. Mod all 'oa ket tu deomp digeriñ ar skol. Skolaj Diwan Plijidi a zegemer bugale en-dro abaoe an 18 a viz Mae. Evit abegoù yec'hedel e rank ar vugale piknikañ er-maez. N'eus ket a gantin ken ha n'eus ket arc'hant ar c'hantin ken. Digaset e veze bep miz gant ar gerent. Ha prizius e veze evit paeañ implijidi zo. Siwazh, n'hallomp ket c'hoazh reiñ o gopr da tout an dud, o gopr da tout an dud, da lâret eo e vo ret 'pad ar mare c'hoazh derc'hen an implijidi ha kasourien zo en mod dilabour un tamm bihan quoi. Ya, pas an hini diwezhañ, met an hini just a-raok, daoust hag eo bet lâret gwechall. Ur gudenn hag a douch teir skol hag 50 ar rouedad Diwan. Un diskoulm a vefe hervezo ha n'eo ket liammet gant an enkadenn yec'hedel. Lakaat ar c'humunioù da baeañ ar forfed skol. Warlene oa bet jedet ar sammajoù zo da rastellat, hag aze oa bet gwelet oa tu rastellat tro-dro 1 million a euroioù e Breizh a-bezh war ar pemp departamant. An arc'hant-se, enfin, n'eo ket aes da jediñ rezis e pep skol, met dre vras e rae 1 million a euroioù peadra da lakaat an implijoù nann-gelennerien ba skolioù da vezañ padus ha da vezañ gopret mat an dud. Abaoe al lezenn Blanquer warlene e vez rediet ar c'humunioù da baeañ ar forfed skol evit bugale an hentadoù divyezhek e brezhoneg. Diaes eo da lakaat e pleustr war ar seblant.